Ehón filhál Arkánot mare larái jari asé. Mog, lekin boro hotá ennán, Mog mossusot mare kamiyabi no. Mog Busidongot mare kamiyabi óiye dé tarár Mogor zoriya. Mog military ziín asé, inor zoriya tará kamiyabi óiye dé. Lekin Mongdor ibát mare hítara 1% foijjonto dó kamiyabi ói no fare, kamiyabi no óibo yó. Mog ókkol bicí morer, faijja ókkole hoódde ki, 150 tedde 200 foijjonto Mog morer dé yián, Mogor lac ókkol tule dé yián zana zar. Kiyólla Mog zak zak ainné ítara. Toi hísafe no more ki óibo? Busidongot mare na, tarár Mog ókkol military accíl dé hísafe tará atta faiyé. Lekin Mongdot mare tará atta no far. Bot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Mor Hazrat ol onorar muúntu 400 nombor part loiyóre cúmar óilam. Part yiánor mare kessú Arkánor hóbor hoiyún. Toi Majji Cong hoódde zaga yiánot, Norbainna hoódde zaga yiánot mare Mog bagi loiyóre, military loiyóre dóramora jong soler, jong jari asé, binna lotik ehón foijjonto. Toi Mog ókkol bicí morer, faijja ókkole hoódde ki, 150 tedde 200 foijjonto Mog morer dé yián, Mogor lac ókkol tule dé yián zana zar. Kiyólla Mog zak zak ainné ítara. Toi hísafe no more ki óibo? Busidongot mare na, tarár Mog ókkol military accíl dé hísafe tará atta faiyé. Lekin Mongdot mare tará atta no far. Endilla goríyore marer mor báiyain ol Mog mara. Incállah ankorib onora sai faribá. Video ókkol ar zodi no faren net nai dé hísafe, in direct call ot mare kessú hóbora hóbori zana zar. Mog mora tule dé gín lajowab. Aziyar hóbor. 150 zon edde 200 zon foijjonto Mogore hábar jañs loiyóre endilla goríyore bombari gorer mor báiyain ol. Kessú báiyain de dil cóñço gorer, Rohingya ókkol morer. Kiyólla Rohingya no moribó né, zor der, héndilla zaga ókkol birbijja ói giyé goi, héndilla gór ókkol borbad ói giyé goi, air strike or zoriya. Toi Rohingya ókkole héndilla tura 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 goríyore héndilla aza gorer, mane ki lara ódde zagattú córi zar goi diri. Héinor gar uore forer dua. Toi beca beci Rohingya cóhid óiye, lekin cóhid ín zaya no óibo. Bekosur, ziínor hísab kitab nai Allar pakor dorbaror mare. Toi mor Hazrat ol ehón kúcir hotá, kúcir hóbor, Mogore binna lotik dulai cúru goredde, Mog mora tuledde, faratti report zanadde, Mog mora ókkol endilla gorí thani thani tuler hoódde mor báiyain ol. Goda háliya kessú añí onorare video kessú báiyaindore di, bicí báiyain de direct call mare, call no mari to holiyo de call mare. Toi buzái no fari fán ói zagói. Onorare añí video ibát mare group or link diyum, group ot mare cúmar óiba. Za kessú onora video saito mone hoó, personal magod óile añí personal hozonore di fariyum. Onora group ot cúmar óiba, group ottú loiba. Mor báiyain ol, kúcir hóbor óiye de ki, Mog zedugún mane ki morer, héçe bútore sirif military r mara loi no. Mog ziín cíñça cítta hoói dar goi, gañrar bútorottí ziíne héstan loiye, hítarare shelter inot mare gun group ókkol asé de yián faijja ókkole zanar. ARSA r gun group ókkol fura jong ibát mare cúmar. Héndilla mane ki mor báiyain ol military mare goille de Rohingyar fuain ókkol tará yó cúmar. Eçé ekkán mamala ki óiye hoile zodi military r hínti Rohingyar fuain ókkole Mogor bodola loibálla, Moge zulum goijje de Rohingyare bodola loibálla military hínti cúmar óiye, kessú Rohingyar fuain ókkole kúci kúci goríyore Mogor hínti juain óiye. Héndilla 18 zon, arek report ot mare areggúa báiye hoódde ki 12 zon. Zinda dóriyore hátiyaror group, zibá niki e army asé, Bormar military asé, héçe bútore military loi Rohingyar fuain loi mili Mog, Rohingyar fua accíl, tinnúa fua accíl Rohingyar fuain. Toi hítararé zorai diyé de yían hóbor zana zar, zorai di héddurot félai diyé. Kiyólla ítarar bundukor mare suri asé, zorgarai di fare. Guliyó marit fare, zorai dit fare. Sida zorgarai diyé buli hoór. Ítarar hátiyar ókkol loi félaiye. Toi ehón lorai cánti no. Lekin manúic ókkol duk far. Pablik ókkol córi zargói duwa, ze ze zagat mare bom ókkol forer zaga inottú córi zargói, zodder rasta birbijjó giyói, híndala cótti giyói, hána hái no farer, mane piyasa boni táke. Toi híndala kessú bidiyo onorare añí diyum, onora bidiyo egin saiba. Toi hálot kessú híndala, hálot manúic híndala gorí aza goré de egin onora bidiyo só, añdda gottí onora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí enkali Domin Mata eriya, gañçar maze, to añí enkali kintu manúic uçé nuwa. Añára boiccí añára Domin Mata. Muhajir ókkol, meheman ókkol. Uggwá uggwá gaccé loi aizar goi, bondú ókkol loi hotá bisi bisi, uçé uçé. Ín tolla manúic. Te fut din din no deke, hono din fut uçá no fore din manúic. Ere ere beggún din din, añára to bisi no fore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Há, manúic bái jinis suzuk faiya. Suzuk faiya, dai balla, añára musolman eriya. Añára didi bái. Tolla manúic dai. E sai ki gore, ino mane añára silan de sottiya. Sottiya. Te manúic biza ura satile sutile beci duk niya. Te onora ekka só ibra tasol goro bazi or. Segene bacca, segene fokir, in Allah bane fare diriya. Te don doulot ola manúic. Kessú sára dure gattí uggwá hañdile de aiyé de. Toi, iye, Saud hoyre biriya, to tara tara. Háire onora buziba buli aca gori. Assalamu alaikum. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manúic beggún aiyé de, in Allah dile. Fottí din, fottí din zine mouka fare, hine aizar goi niya, zor beci ehón. Zor beci, tarare baraile to afoijje de, ehón manúicore. Zin añára silam, nilam, manúic aizar goi ya. Mosjidot boiccí añára Domin Mata re, boiccí añára Domin Mata. Zodder manúic dase aiyére, manúic háñce háñce, duanot duanot bade mosjidor maze manúic fure zai. Mosjidor maze aiyére roi diya. Ehón Domin Farar, Ponjan asé diya, Gungattala yián. Manúic ere háñce háñce tiyari diya. Manúic untú beci aiyér. Ó Domin Farar mosjidor mottor maze manúic fure zai. Fure zai manúic. Manúic hát roi. Zine zetunó suzuk fai, tunó aizar goi de. Laraittu zin alga gori aizar goi de, Allah dile. Jan basaibolla de aiyók, manúic de aiyók. Gulittu basibolla de aiyér diriya. Bodda bodda átiyar mare, hínottú basibolla de aiyér duwa. Macállah, manúic beggún aizar goi. Zine suzuk fai de, eta zoddi de, lañs añs luhai de manúic. Yar fore dua goró. Lekin héçe bútore ziín duk far, cóhid ór, iín zaya noóibo báiyain ól. Ehón filhál Arkanot mare lorai jari asé. Mog, lekin boro hotá ennán, Mog mossusot mare kamiyabi no. Mog Busidongot mare kamiyabi óiye de tarar Mogor zoriya. Mog military ziín asé, inor zoriya tara kamiyabi óiye de. Lekin Mongdor iban mare hítara 1% foijjonto dó kamiyabi ói no fare, kamiyabi noóibo yó. Kiyólla hoi fare de Min Aung Hlaing e fura zindigi 70-80 bosór Rohingya eginore zulum gora bái, Mog loiyóre, Rohingya loiyóre maramari diya bái. Samali lekí de ekkán zaga acanok free dibo no bái, enol demagot mare bafito saile faron noni. Ite oinno zagare ite zeddur ehemiyot no de, ite center ziyan asé, ziyan niki Bormat mare Naypyidaw. Ziyan center, capital, Maungdaw óilde capital. Fura zagar capital zaga yián. Ítalla zaga yiánore asanor sáte eri no dibo. No buzo? Balke fura takot lagan forok, fura takot lagaibo. Balke manúic bodolan forok, manúic bodolibo. Yián confirm mar báiyain ól. Ehón mar hozorot ól, kuccu báiyaindóre héndilla Mog bagi zobordosti zorgara diyé de, yar agor kuccu hóbor nili aiyér, kuccu Rohingya ókkolore ARSA goror, dol goror hoi hoiyóre, bañdíyore, héndilla salan der, fucá ókkol mager, zulum ókkol gorer. Bekosur manúic ókkolore dórer, héndilla Butidongot mare goda haliyar fathot onoráre hoilam ai, manúic beci duk far, taralla kiyal goríyon, ehón zin rokom foñsan forer héçe, bulaiya, builla, tuilla hoódde egine, adi héçe dalal ókkol asé de egine, aijja tará ristadar ókkolore be tará ki gorer, zimmadari lor. Toi gal marer duniyar muúntu añára bodda bodda zimmadari lor, faijja ókkolore. Faijja ókkol hoódde ki añárare, balke añárar zaga dedde hotá bad rakó, añárar zorurot oiccé, cúdu añára no fai, añára beci dukkót en hoór. In beggún dalal ókkol. Mar hozorot ól. Toi ehón añí onoráre kessú video dahái di, gínottú onora kessú idea hásil goríba. Mor báiyain ól, hálot hoddúr soledde. Toi ar kessú onoráre añí Iranor update hoi, Iranot mare hósusan prodánmontri bodoli giyé goi, ehón zibá uiththé, ibáye uçí mottor Filistinore azad goríbilla buliyóre promise goijjé, wada hát goijjé. Hezbullare fura sát dibou hoiyé Hasan Nasrullare. Fura American, fura Europe matá fura háraf ói giyé goi. Narendra Modi zibá niki Raciat mare zaiyére businessor deal goríbilla, héçe hokkán muddat mare hotá hoiyé, héçe bútore ekkán mudda yián ói asé de ki, tar manúic ziín asé, igínore cúça dibilla. Lekin yiánot mare Ukrainor zibá niki minister asé, íte hoódde, Narendra Modi aziya kúni loiyére hát milaito giyé, kún goitto giyé nizor hátore. Ze Raciaye masum ókkolor hospitalot attack gorí baade 37 zon foijjonto mari felaiyé, 12 zon gail óiye, gura fottinno foijjonto mara háiye. Aziya hítar fúañti sát der. Aziya Gazat mare edduggún manúic cóhid ódde, aziya egínor cánot mare tará hotá no hoó. Tará moille insán, ar zon moille januar. Balke januar foijjonto uddúa tará mane hétab goríyore hotá hoiyé, are Gazar maincóre ín januar, januarore januaror nane treat gorán foribó. Ar ekkán dilcasp update mor báiyain ól. Héndilla mane ki Fransot mare yó National Rally zibá asé party, ibá jitibar alamot beci, public ókkol kúci, kúci perecani. Macron ibát mare fori zaibo fán lager, héndilla Germanot mare yó, héndilla US ot mare yó, ehón hár zaga Europot mare electionor babote mane ki vote sola solis. Ehón mor hozorot ól, Israelor uggúa pure uggúa mane ki retire óiye de héndilla, pension faiye de héndilla uggúa ministere hoódde, Hamasore hótom gorón mumkin no, namumkin. Lekin Hamasore uñrotte hótom gorí faribi, zobinot mare hótom gorí no faribi, thengot mare tarar suranga ziín asé, íinore tura, suraki ínore hótom gorí no faribi. Ín tará hoódde mor báiyain ól. Toi yá yó zendilla niki ehón Arkanot mare Rohingya ókkolore sarí mikkátte furabilla kucíc gorér, lekin furai no farer, Rohingya tadad aró barer. Duniyar kuna kunat mare Allaye barabar. Alhamdulillah. Lekin Rohingyar yar agor ín mojburan, yáto honó ekkán reason loiyére tará bori no fare, mumikká zai no fare. Lekin uçí aiyé ín to Allah taala ínore to demak diyé, únore no de himmot ín ítarare diyé, únore no de demak ín ítarare diyé. Arkanor zobin yián Rohingya zetakal asé, etakal Rohingyar yián. Rohingya zedin hótom ói zaibo, edin Arkanor zobin yián Rohingyatte hótom ói zaibo. Yián lekin arekkán hotá, Rohingyar bútore hóraf zendilla asé, héndilla gom yó asé. Beggún gom óito yó aziya Rohingyar e hálot noito. Ar beggún hóraf óito yó ar Rohingyar e hálot noito. Kiyólla hár insanor bútore dunuwa táke, gom edde hóraf. Ín óilde mor báiyain ól Rohingya ókkolor ekkán niyamot, Allah taala Rohingyar population ore Allah pake bosóre bosóre barabar. No buzó? Endilla Bangladecot mare yó Rohingya ókkol zulumor cikarot, hoto rokomor zulum gorer, tarfore yó furai no farer. Toi mor hozorot ól, ín óilde aziyar update. Ehón ARSA beci mozbut ór de yián uggúa báiye hoódde ki, hoódde sir, añára hoódde ARSA re hoódde, en en hoódde zaga ókkolot mare dekír, sirif tarar mara be dekír de. Ar mare de yó bek hazor mara no, hazor mara. Borabor, nicanat mare borabor. Farar bútore te hoódde hotá. Ze zagat mare larai ókkol soler, Mongdo zaga zaga ókkolot mare. Balke Butidongot uddúa hokkán zagat mare firing óiye, Mog ókkol zaga zagat mare asé, zedún kuwot zuraiyé, jong ibálla buli hár kuwot estemal gorér, balke kuwot din ke din homer Mogotte. Mor hozorot ól. Ítalla Allah taala jong ibá Arkanor Rohingya ókkolor hátot mare zit, Allah pake Arkanor mozlum ókkolor hátot mare zit, lekin añára beggúnottí zibá jomaat asé ibáre ki gorán foribó? Mozbut gorán foribó, noóile cóhid ói zagói, noóile gazi boni zagói. Agor zodi duniyan goittó mone nohór, demakottí Rohingya hoiyére nila folot Rohingyattí estefa di felo. Yián hoitó mone hoór mor koumore, mor zatore. Ehón mor báiyain ól, filhal duwá ARSA r group almost Butidongot uggúa, Mongdot uggúa, kucú báiyain de hoódde. Ziín niki manúic ókkolore zobordosti goríyore sui gorí baade kucú manúic ar, mane ki, Mog bagire diyé, kucú manúic military diyé. Duní mikkátte hissá loiyé. Gom gorí amol goijjó. Héçe bútore mor báiyain ól, bicícca manúic itarar munafikir zoriya dóka háiye, lussani háiye. Kiyólla dui mikkátti maramarit mare dahát no asé. Háre hone mare. Fore body ané diya boktot mare na ot gorí fare de. Hon moijje, hon bacce de yián. Ítalla mor hozorot ól, iín óilde ground or hóbor, mor báiyain ól. Komoré to zulum no goré de zaga nái, sirif Arkanor no, baáre asé de éçe yó zulum soler komor sáte. Lekin kom añárar uore ek din noóile ek din Allah taala azad goríbo, luwai goríbo añáráre. Allah pakor uore ummid rakír mor báiyain ól. Lekin aziya añára nidekír diri azadi, añárar generationoré Allah pake generation honnúare deháibo yían Allah behétor zane. Ítalla din yíanor añárattú intezar gorón foribó, soboror fol beci mitha. Aziya oinno jomat ókkol komor bútore uiththé, lekin sobor no goré. Komor jozba loiyére, komor dolor loiyére kélaiyé. Allah taala taráre kamiyabi no goré. Lekin ARSA ibáre Allah taalaye kamiyabi goijjé, hár ekkán cisor mazé tará kamiyabi óiye. Tará sobor goijjé, soboror fol Allah taala taráre diyé mor báiyain ól. Zendilla niki mor hozorot ól, onoráre añí ekkán gótona hoi dehái. Héndilla mani ki, uggúa mani faik mare, faik mari baze, faik ókkol zalot mare, bogara, bogara baze héndilla forok gore, besa kina gore, hín loiyére góror guzara gore. Te tattú uggúa fua asé, fuare yó fúañti fúañti loi zaito. Tar fordin tai entekal ói giyé goi. Yar fore ziba hamaiya, iba nai de óile muckil ói giyé goi. Ita tiya zomaiya asé de, igin yó furai giyé goi. Toi kiyólla zomaiya tiya loiyére tok dóri no fare, ham dóri no tále. Toi hár zonottú hono foicá táki din loiyére zorurot furai no fare. Sira sita goríyére uñre nise óile yó ódode ki gore, dar udar goríyére zorurotoré fura gore. Toi fuaye lasot mare bafor hamoré dóijje, bafor ham gorí baze. Lekin fua zaiye bafe goijjé de gín, zal bogaraiye, ek din, dui din, tin din. Lekin hono din mani ki no fore, faik no fore. Mare aiyóre hoó. Ma hóde, añí hóde zal bogaraiye, uggúa dó faik no. Hóde yá keéngorí guzara goríyo. Hóde ó fut, sobor gor, Allah taala dibo. Ek din noóile ek din dibo. Aziya añára hono ekkán ham gorí, are yar, añárattú ARSA uiththé, añárattú itu uiththé, itu uiththé, ejjó ham noór. Dec hoóñtte sádin óibo de, hoóñtte decót zaiyum de, dec hoóñtte azad óibo de, decót mor hoóñtte zanda lagaiyum de, tháñ gorí añára yían báfi. Hár ekkán jinisor mazé tuñí ehón faida no faiba, ziyátte faida faiba de héton foijjonto tuáñtte yían gorán foribó. Tuñí eri di félai dóile, tuñí yíanor mazé hono ekkán business goijjó, yáto hono ekkán ham goijjó, yáto hátiyaror party, yáto business, hono ekkán part. Tuñí hoddin goríba de noór kiyólla hoi bodi félaile ham noóibo. Continue goratte ham foribó. Maye hóde ó fut, ummid, na ummid noóibi, Allar uore borosa rak, fottí din tor ham tui gor. Héndilla ek bosór, dui bosór, tin bosór, sair bosór, tarfore yó Allah taala rizik beggúnoré de, rizikor zimma Allah pake loiye, insanoré banaibar agodi. 500 bosóror agodi Allah subhanahu wa taala rizikor zimmadari loiye. Toi etonor mazé itare maye buz diye, 4 bosór bade takriban ite zal maze de uggúa faik faiye, ze faikúa mani ki bout dhilla rong loiyére. Toi ainne aní bade dana fani diye, ibare faille fali bade sadde, tar fordin ibaye anda diye, anda yó ibar jisimor rong onnani, olidda, keso rong, asmani rong, bebinno rong ókkol loiyére. Toi anda uá beci toi giye bazaror mazé uggúa mani ki cheating, bokizoki ezonoré lok faiye, zendilla Rohingyar sáte bokizoki gore. Héndilla uggúa Rohingya mani ki cheating e kinne 10 tiya diyóre, anda ibar dam óiye de 10 lak tiya. Toi ite iba loiyóre fottí din anda uggúa de iba zaiyóre degói itare. Toi iín mani ki, ite ki gore, anda iba loiyóre baccáre zaiyóre beci goi. Toi baccáre ite beci faida uite lo 10 lak, itare bana 1000 tiya de, yáto 10,000 de. Toi en goitte goitte itar hanor mazé giyé, mocór zohón ói giyé goi anda iba. Toi ite baccár hásé zaiyé, baccár hoiyé, baccá sab, ite tuáñre anda ziba de iba añáttu lo de 1000 tiya de, tuáñre beci de mani ki 10 lak tiya diyóre. Toi tuñí iba direct añáttu lo, ite tuáñre dóka der. Toi baccá hóde beci behétor hotá. Toi iín mani ki ite ódode baccáre diyat asé, góror mani ki rizik soler. Ar ek din ite fúinne duainne itar uore kis gorí diye baccáre, baccá sab, hóde ek kam goró, itar anda kinonottú boro, itar hoitor uá kini félo, itar faik uá kini félo. Toi faik uá kini félai, faik uá kini bade itar fisali ducmoni, aziya ARSA r fisali hodún ducmon. Hókkor uore awaz tule de, yáto koumor mofaadot mare, education not mare, yáto hátiyarot mare, naingiyet mare, toñlaiyet mare, hono zon awaz tulile hítar fisali fore. Lekin awaz tule yátte naummid no ónsa, górot. Ekin ite sobor goijjé, Allah taala tare ho bosór baze diye, 4 bosór baze diye. Lekin aziya añára kiyólla sobor no gorí, bas, noóibo de yián, noóibo falla hoiyére, ummid hárai félai. Balke last finally ite dugún ducmoni gorí baade, itare bout rohomor ducmoni goijjé. Lekin itare aró lasot mare, baccáye zehón itar giya íba loi félaiyé, toi ite ar ek din mare hoiyé, ma, ziba sahara accíl, híbaye hóde giyé goi, ki goríyon? Hóde ó fut, Allah asé, Allah timmat. Tar fordin za, fottí din mare zal, no fore. Takriban 6-7 mac foijjonto asé de fucá furai giyé goi. Abbar zal maijjé de héçe faik beggún, beci faik aiccé héçe bútore, te iínoré beci toi giyé bazarot. Foilláttu boro fucá 10 guna fa iya. Yián beci mochúr ói giyé goi, ite jalon ói giyé goi toinna. Ite yar forte baccáre zaiyóre hóde, baccá, uggúa hóde faik ziba kinnot, íba loi cúndor no lage tor górot, areggúa kin, itare areggúa ana de. Te ítare ódode zobordosti gorí ítar fisali fore, ítare ducmoni gore, lekin íte ódode mat duwali, ar uggwá Allaye ítare milai de, ódode bacáre de. Lekin íte kamiyabi óite, kamiyabi óite óite bicí kamiyabi ói giyói mar báiyain. Lekin kamiyabi uba ó zibá Allar uore yekin rake, borosa rake. Tuáñra házaro ducmoni gorí faribó de, lekin tuáñtte de añáttu yián yad ham foribó de ki, añár, añí gorí de yián añár zimmadari añáttu adai gora foribó, dibo de yián malikor zimmadari. Malikor zimmadarire malike adai goribo. Malikor promise ot mare hono cuba nai. Tuñí de añár promise ot mare cuba asé de uore nise óibo de mar báiyain. Aijja añára ummid hárai félai hono ekkán jinis. Aijja añára no log no fai. Añárar agoti accíl de ítara, ziín añára log fair, híin uddá log no fai ítara. Dóka baade ekkán bála log fai né. Aijja añára Mog more diyó dekír, Mog mare diyó dekír, tará kiyólla híin uddá no dekír mar báiyain. Ítalla mor hozorot ól añí nani ki party yiánore eddur mare céc gorír, Allah pakor uore yekin rakíyon. Añárar sáte ziyán behétor yián faisala goribo de Allah taala. Allah hoódde ki, tuáñrar hókor uore behétor gán añí faisala gorí. Ítalla zedún jongi bad mare cóhid óiye, gáyel óiye, Allah taala cóhid óiye de ítarare cóhidi sóab ata gorok, tarar familire sobor ata gorok. Zara gáyel óiye, tarare Allah taala joldi tu joldi ilaj ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bacá rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.